kalau kau diberi peluang untuk tahu masa depan, adakah kau cukup kuat untuk terima akibatnya? Kadang-kadang benda yang kau jumpa sebenarnya sedang menunggu kau. Seorang lelaki bernama Razak kebetulan lalu di hadapan kedai antik. Razak masuk ke dalam kedai itu untuk mencari barang-barang lama. Tiba-tiba dia terlihat sebuah buku lama berada di atas rak buku. Razak mengambil buku itu dan dia membersihkannya. Razak melihat di dalam buku itu dan terlihat tarikh dan nomor untuk esok. Razak membayar harga buku itu dan membawa buku itu pulang. Keesokan hari, Razak terkejut melihat nomor itu naik di nomor 1. Razak pulang tanpa memberitahu sesiapa. Keesokannya, Razak membuka buku itu dan sekali lagi tarikh dan nomor untuk esok tercatat di dalam buku itu. Keesokan hari, Razak melihat nomor di buku itu naik di nomor 1 lagi. Razak terus membuka buku itu. Tarikh dan nomor untuk esok muncul lagi di buku itu. Razak terkejut karena nomor di buku itu masih naik di nomor 1. Keesokannya Razak membuka buku itu lagi. Tarikh dan nomor masih muncul di dalam buku itu. Razak mencoba nasibnya dan membeli nomor dengan modal yang kecil. Selepas itu, setiap hari Razak menang lagi dan lagi dan lagi. Perasaan tamak mula muncul di hati Razak. Razak mencoba nasibnya dengan modal yang besar. Duit kemenangannya bertambah banyak. Rumahnya berubah, pakaiannya mahal, dan hidupnya senang. Suatu hari, ketika Razak duduk berehat di rumahnya, tiba-tiba TV di depannya terpasang dengan sendiri. Di TV itu, tersiar berita kematian sahabatnya. Tarikh yang sama dalam buku itu. Razak buka buku, dan setiap 16 muncul, ada berita kematian berkaitan. Ini semua kebetulan, bisik Razak di dalam hatinya. Dia terus membeli nomor-nomor yang muncul di buku itu. Razak sudah tidak peduli lagi. Lebih banyak dia beli, lebih besar dia menang. Tamak sentiasa lebih kuat daripada takut. Setiap hari berita-berita kematian sahabat-sahabatnya muncul di berita. Tapi Razak tetap tidak peduli. Razak lebih pentingkan kemewahan dari sahabat. Razak tetap dengan dunianya, membeli nomor setiap hari tanpa memikirkan benda-benda lain. Sehinggalah suatu hari jiran terdekatnya telah meninggal dunia.
Razak mula panik dan mula takut. Pak Din sedang duduk santai di kedai kopi. Razak masuk ke dalam kedai kopi yang sudah lama dia tidak masuk. Tujuannya berjumpa dengan Pak Din. Pak Din, kenapa setiap kali nombor aku naik atas, mesti ada orang yang aku kenal akan meninggal? Sekarang kau dah nampak kan akibat semua ini. Sebenarnya kau bukan membeli nombor, tapi kau beli nyawa orang. Razak bertekad untuk berhenti membeli nombor ekor. Dia membuang buku itu ke tanah. Buku itu terbuka dengan sendirinya. Muka surat baru muncul. Dan akhirnya, sampai giliran dia, Razak menangis. Pak Din mengambil buku itu dari atas tanah. Muka surat baru muncul. Pak Din melihat pada buku itu, sambil tersenyum karena misinya sekali lagi berjaya. Seorang lelaki berusia 60 tahun dijumpai meninggal dunia di dalam keadaan misteri. Buku itu tidak pernah salah.